Чӑваш Республикинче халӑхӑн 30 проценчӗ спортпа туслӑ. Анчах ҫамрӑксенчен чӑн-чӑн спортсменсем ҫитӗнтерес тесен ятарлӑ стадионсемпе спорт керменӗсем кирлӗ. Шупашкарта халӗ ҫакӑн пек икӗ объект хута яраҫҫӗ. Строительство лапамӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Маунтинбайк енӗпе Олимп центрне 2012 ҫулта тума тытӑннӑ. Ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫитес ҫулхи Республика кунӗ тӗлне кунта спортсменсем тренировка ирттерме пуҫлӗҫ ӗнтӗ. Халӗ тӗп тӗллев – хӗле кӗриччен ҫурт тӑррине витмелле. Ҫакна валли тепӗр 50 миллион тенкӗ кирлӗ. Тепӗр эрнерен ӗҫлеме тытӑнаҫ уже отделщиксем ӗҫлеме тытӑнаҫ, электриксем ӗҫлеме тытӑнаҫ. И кровлисене тӑратпӑр. Кунта спортзал, пысӑк спортзал. Ҫакӑнта уже кровлисене тепӗр эрнере уже тӑраҫ. Материалсем весь илнӗ. Кунта тӗрлӗ регионти спортсменсем килме пултарӗҫ, ҫавӑнпа та 58 вырӑнлӑ хӑна ҫурчӗ те пӑхса хунӑ. Кермен хулара пурӑнакансемшӗн те алӑкӗсене уҫӗ. 40 тата 10 метрлӑ икӗ бассейн пулӗ. Пӑр керменне вара кӑҫалхи юпа уйӑхӗччен туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Чӑн та, строительство вӑхӑтне пӗрре мар тӑснӑ. Пӑр аренипе тренировкӑсем ирттермелли уй ҫуртне хӑпартнӑ ӗнтӗ. Халӗ трибунӑсем вырнаҫтараҫҫӗ, парковка тӑваҫҫӗ, инженери хатӗрӗсене йӗркелеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗнче котельнӑй хута ямалла, газ ҫитермелле. Подряд организацийӗн пуҫлӑхӗ малашне графикпа килӗшӳллӗн пыма шантарать. Кирлӗ-тӗк, 300-400 ҫын та явӑҫтарма пултаратпӑр, тет вӑл. Профессиональный спорта илетпӗр пулсассӑн, хоккей командине илетпӗр-и, фигурный катание пурте курма юрататпӑр. Ҫавнашкалах велосипед спорчӗ пирӗн аталанса пынӑ. Ҫак центрсем пулмасӑр вӗсене йывӑр хатӗрлесе ҫитермешкӗн. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ытти ҫӗршыв спортсменӗсем тата ытларах тренироваться тунӑ пирки тата ытларах хӑйсене хатӗрленӗ пирки вӑйланса пыраҫҫӗ. Пирӗн вӗсенчен кая юлма юрамасть. Ҫакӑн пек спорт объекчӗсенче тӗнче шайлӑ ӑмӑртусем тата шоусем ирттерме пулать. Ку Шупашкар илӗртӳлӗхне ӳстерӗ, пысӑк класлӑ спортсменсем килсе ҫӳрени вара халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк.